ਰਮਨ ਜੀ ਹਰਜੋਤ ਜੀ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਜਿਹੜਾ ਟੌਪਿਕ ਜਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਵੀਕਸ ਤੋਂ ਗੱਲ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਫੈਂਟਨਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬਣਿਆ ਪਿਆ ਆ। ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਮਕਸਦ ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਹਾਰਮ ਰਿਡਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆ, ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਚਾਅ ਹੋ ਸਕੇ, ਲੋਕ ਇਸ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਜਾਗਰੂਕ ਹੋ ਸਕਣ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੁਣ ਲੱਗ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਇਹ ਅਡਲਟਰੇਟਿਡ ਆ ਵਿੱਚ ਮਿਕਸ ਕਰਕੇ ਆ ਰਹੀ ਆ। ਬੜੀਆਂ ਧਾਰਨਾਵਾਂ ਨੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਨਸ਼ਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਕੋਈ ਉਸ ਨੂੰ ਨਸ਼ਾ ਮੰਨਦਾ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ, ਕਦੀ ਕਦੀ ਪੈਗ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਚੱਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਖਾ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਇਹ ਆ ਉਹ ਆ। ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਆ, ਪਰ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਮਨ ਜੀ ਹਰਜੋਤ ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸਮੱਸਿਆ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਆ ਰਹੀ ਆ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਘਾਤਕ ਜਿਹੜਾ ਸਿੰਥੈਟਿਕ ਡਰੱਗ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਇੱਕ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਹਿਰ ਮਿਲ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਆ ਰਿਹਾ ਆ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਾ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਾ ਕਰਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਮਾੜਾ ਆ, ਉਹ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਕੇ ਆ ਕੇ ਉਹ ਮੌਤਾਂ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਸਬੱਬ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਣ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਸੋ ਓਵਰਡੋਜ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਤੇ ਹਰਜੋਤ ਭਾਜੀ ਲਾਸਟ ਨਾਈਟ ਦੀ ਨਿਊਜ਼ ਸੀਗੀ ਕਿ US ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਇੱਧਰ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਾਈਐਸਟ ਜਿਹੜੀ ਐਡੋਲਸੈਂਟ ਜਾਂ ਟੀਨੇਜਰ ਆਪਣੀ ਹੈਗੀ ਆ ਓਵਰਡੋਜ਼ ਡੈਥ ਹੈਗੀ ਆ ਟੀਨੇਜਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਫੈਂਟਨਲ ਲੇਸ ਡਰੱਗ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ। 22 ਪੀਪਲ ਐਵਰੀ ਡੇ ਓਵਰਡੋਜ਼ ਨਾਲ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਕੱਲੇ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ। ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਗਏ ਸੀ ਨਾ ਰਾਜਕਰਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਟਾਕਟਨ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਕਵਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਰੈਲੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਬੀਬੀਆਂ ਵੀ ਮਿਲੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਕੁਝ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਵੀ ਮਿਲੇ ਸੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਲੇਸ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਵੀ ਕਈਆਂ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਤਾਂ ਫੀਮ ਖਾਂਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਫੀਮ ਲੋਕ ਖਾਂਦੇ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਲੇਸ ਇਦਾਂ ਦੀ ਆ ਵੀ ਕੈਮੀਕਲ ਮਿਲਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪਾਵਰ ਆ ਉਹ 50 ਤੋਂ 100% ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਤੇ ਉਹ ਟੱਚ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਉਹਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇਸਨ ਦੀ ਰੈਪਰ ਟਰਨ ਸਿੰਗਰ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਜੈਲੀ ਰੋਲ ਕਰਕੇ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀਅਰਿੰਗ 'ਚ ਆਪਣੇ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤੇ ਆ ਵੀ ਇਹ ਫੈਂਟਲਿਨ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਬਿੱਲ ਆ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਪਾਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸੋ ਉਹ ਰਾਜਕਨਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਥੋੜੇ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਰਮਨ ਜੀ ਕੁਝ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਜੀ। ਰਮਨ ਜੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਫੈਂਟਨਲ ਹੈਗੀ ਆ ਨਾ, ਇਹ ਕੱਲੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਅਫੀਮ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਕਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਸ਼ੇ ਵਾਲੀਆਂ ਟੈਬਲੇਟਸ ਕੁਝ ਗੋਲੀਆਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੇਸ ਕਰਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਟੱਚ ਦਿੱਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾ ਦੇਣੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਟੱਚ ਦਿੱਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਇਹਦਾ ਨਸ਼ਾ ਕਈ ਗੁਣਾ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਉਹ ਇੱਕ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵੱਧ ਕਰਨ ਲਈ, ਪਰ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਫੈਂਟਨਲ ਹੈਗੀ ਆ ਉਸ ਮਾਤਰਾ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਲੇਸ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ, ਵੱਧ ਉੱਤੇ ਲਾਈ ਗਈ ਆ, ਤਾਂ ਉਹ ਡੈਡਲੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਉਹ ਮਾਰ ਦਿੰਦੀ। ਸੋ ਇਹ ਆ ਕਿ ਇਹ ਕਿਸੇ ਹੱਦ ਤੱਕ, ਕਿਸੇ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਇਹਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਦਾ ਨਹੀਂ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਇੱਕ ਉਸ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਾਈਨਿਊਟ ਮਾਤਰਾ ਤੇ ਉਹ ਵੱਧ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਆ ਡੈਥ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ। ਉਹ ਹੋ ਹੀ ਰਹੀ ਆ ਰਮਨ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ। ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਲੱਖ ਬੰਦੇ ਦਾ ਵੱਧ ਮਰਨਾ ਇੱਕ ਸਾਲ 365 ਦਿਨ ਹੁੰਦੇ ਆ ਮਹਿਜ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਹੀਅਰਿੰਗ ਸੁਣੋਗੇ ਨਾ 2 ਮਿੰਟ ਦੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਊਗਾ ਵੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਣੀ ਇਹ ਸੁਣ ਕੇ। ਵੀ ਉਹੀ ਤੇ ਗੱਲ ਆ ਨਾ, ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਆਪ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੇਖ ਲਈਏ ਵੀ ਲੱਖ ਬੰਦਾ ਮਰ ਰਿਹਾ ਆ 365 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਦਿਨ ਦੇ 250 ਬੰਦਾ ਐਵਰੀ ਡੇ ਮਰ ਰਿਹਾ ਆ। 250 ਬੰਦਾ ਮਤਲਬ ਜਹਾਜ਼ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਭਰਿਆ, ਰੋਜ਼ ਇੱਕ ਜਹਾਜ਼ ਡਿੱਗ ਰਿਹਾ ਆ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਇਹ ਇੱਕ ਨਸ਼ੇ ਕਰਕੇ ਆ। ਜੀ ਰਮਨ ਜੀ। ਰਾਜਕਿਰਨ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਉਸੇ ਚੀਜ਼ ਉੱਤੇ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਰੀਹੈਬ ਸੈਂਟਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਡੇ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਲੋਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਐਕਸੈਪਟੈਂਸ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਕੋਈ ਮੰਨ ਲੈਂਦਾ, ਕੋਈ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਰਸਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਸੋ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਵੀ ਪੂਰਾ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ
ਹੋਰ ਇੰਨੀਆਂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਲਈ ਇੰਨਾ ਪੈਸਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਹੋਰ ਇੰਨੀ ਜਗ੍ਹਾ ਲਈ ਇੰਨਾ ਪੈਸਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਵੱਲ ਵੀ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਜਾਣਾ ਪੈਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਕੱਲ ਨੂੰ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਰਸੋਂ, ਜਿੰਨੇ ਦਿਨ ਵੀ ਆਪਾਂ ਲੇਟ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ। ਔਰ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਫਿਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹੂੰਗਾ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਲੇਥਰੋਪ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਕੋਈ ਸੁਣਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਪਲੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕੰਮ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਇੱਕ ਦੇ ਸੋਚਿਆ, ਦੋ ਦੇ ਸੋਚਿਆ, ਚਾਰ ਦੇ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ। ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਰੀਹੈਬ ਸੈਂਟਰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੈਂਟਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਸ ਤਿਆਰੀ ਕਰੀ, ਕੰਮ ਵੱਲ ਬਣਾਓ ਉਧਰ ਨੂੰ ਧਿਆਨ। ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹਰਜੋਤ ਜੀ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਉਸ ਦੀ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਜੈਲੀ ਰੋਲ ਆ, ਜਿਹਨੇ ਸੈਨੇਟ ਦੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੋਹਰੇ ਫੈਂਟਨਲ ਦੀ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਟੈਸਟੀਫਾਈ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਦਾ ਕੁਛ ਹਿੱਸਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਆ ਤੇ ਸਮਾਪਤੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ, ਉਹ ਸੁਣਿਓ ਤੇ ਦੇਖਿਓ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਗੰਭੀਰ ਸਮੱਸਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਮਰੀਕਾ ਲੰਘ ਰਿਹਾ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਵੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਸਮੱਸਿਆ ਉਹ ਬਰਾਬਰ ਹੀ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਪੂਰੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਪੂਰੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ। ਭਾਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਚਾ ਕਰਕੇ, ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਚਣ ਵਾਲੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਹਿਰ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਈ ਜਾਣਾ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਬਚਣਾ ਆ, ਆਪ ਇਸ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣਾ ਆ। ਸਖਤ ਕਾਨੂੰਨ ਤੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲਵਾਂਗੇ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਛੱਡ ਚੱਲਦੇ ਆ ਜੈਲੀ ਰੋਲ ਦੀ ਉਸ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਂਟਨਲ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਟੈਸਟੀਮੋਨੀ ਤੇ। Used to having a rock and roll band behind me when I have a microphone in front of me. During the time that I've been given to share my testimony here, I think it's important to note before I start that in these 5 minutes I'll be speaking that somebody in the United States will die of a drug overdose, and it is almost a 72% chance that during those 5 minutes it will be fentanyl related. Having started that way, Chairman Brown, Ranking Member Scott, and esteemed committee members, thank you for having me. I know this is a bit of a curveball, but I like a little baseball myself. My name is Jason D4, but to most I am known as Jelly Roll. It is important to establish earlier that I am a musician and that I have no political alliance. I am neither Democrat nor Republican. In fact, because of my past, my right to vote has been restricted. Thus far, I have never paid attention to a political race in my life. Ironically, I think that makes me the perfect person to speak about this because fentanyl transcends partisanship and ideology, gentlemen and women. This is a totally different problem. And I was speaking outside to the media, and I gave them a statistic that said 190 people a day overdose and die every single day in the United States of America. That is about a 737 plane. That's what about a 737 aircraft can carry. Could you imagine the national media attention it would get if they were reporting that a plane was crashing every single day and killing 190 people? But because it's 190 drug addicts, we don't feel that way. Because America has been known to bully and shame drug addicts instead of dealing and trying to understand what the actual root of the problem is with that. But the sad news is that narrative is changing too, because the statistics say that in all likelihood, almost every person in this room has lost a friend, family member, or colleague to the disease known as addiction. I've attended more funerals than I care to share with y'all. This committee, I could sit here and cry for days about the caskets I've carried of people I loved dearly, deeply, in my soul, good people, not just drug addicts, uncles, friends, cousins, normal people. Some people that just got in a car wreck and started taking a pain pill to manage it. One thing led to the other. And how fast it spirals out of control, I don't think people truly understand. So many people. Equally, I think it's important for me to tell y'all that I'm not here to defend the use of illegal drugs. And I also understand the paradox of my history as a drug dealer standing in front of this committee. But equally, I think that's what makes me perfect to talk about this. I was a part of the problem. I am here now standing as a man that wants to be a part of the solution. I brought my community down. I hurt people. I was the uneducated man in the kitchen playing chemist with drugs I knew absolutely nothing about, just like these drug dealers are doing right now when they're mixing every drug on the market with fentanyl, and they're killing the people we love.
I'll be honest with y'all, my desire is to only get older and only do better and be better. I believed when I sold drugs genuinely that selling drugs was a victimless crime. I truly believe that, y'all. My father always told me what doesn't get you in the wash will get you in the rinse. Now I have a 15-year-old daughter whose mother is a drug addict. Every day I get to look in the eyes of a victim in my household of the effects of drugs, every single day. And every single day I have to wonder, if me and my wife, if today will be the day that I have to tell my daughter that her mother became a part of the national statistics. History repeats itself, gentlemen. Even in the 1990s, crack cocaine had long made its way into my middle lower class neighborhood. And at that moment, even as a teenager, you could have never convinced me in that moment that there would be a far bigger problem on the horizon in the form of a pharmaceutical drug. And then I watched opioids and Oxycontin burst onto the scene. I'm here to tell y'all that fentanyl is going to make the Sackler family look like saints. And I want to let y'all sit with that for a second. It is time for us to be proactive and not reactive. We were reactive with crack, we were reactive with opioids, and y'all are taking the first step at somebody in Senate finally being proactive. I truly believe in my heart that this bill will stop the supply and can help stop the supply of fentanyl. But in part of being proactive, gentlemen and women and ladies, I have to be frank and tell y'all that if we don't talk to the other side of Capitol Hill and stop the demand, we are going to spin our tires in the mud. Y'all are taking the first step, but I encourage you to take it outside of this room and you take it to your colleagues and your constituents and you give them the most that you can. I know I've got a few seconds here, and Senator Brown said I may or may not go over. All I want to say is that I not only encourage y'all to do this, I encourage y'all to take it a step further. At every concert I perform, I witness the heartbreaking impact of fentanyl. I see fans grappling with this tragedy in the form of music that they seek solace in music and hope that their experiences won't befall others. They crave reassurance. These are the people I'm here to speak for, y'all. These people crave reassurance that their elected officials actually care more about human life than they do about ideology and partisanship. I stand here as a regular member of society. I am a stupid songwriter, y'all, but I have firsthand witnessed this in a way most people have not. I encourage y'all to not only pass this bill, but I encourage you to bring it up where it matters, at the kitchen table. Thank you for your time. Thank you, Mr.